Hey bai rok bahai tong bai tini ke ang sini dragon fruit bagani dragon fruit khaknai ikomo thaini mon tongkha tabo khaknai omo taklai no poila thayo chini dragon fruit ikon hari kachak kachak ke mon tongkha chinaro oban si sikang mo kabangma thaikya dragon fruit ke 12 thayo atimang ke chinaro ke eglo ke kabangma ke thaya kota thani thaitam bari thayo atmono atini tongo iko moke muya ko thaisa komo iko tai thaisa omo bo muya ko moke bubar bana nai tongkha mo iko te kaisa mo bo barna nai tongkha bubar mo bo barya ko barnai te kaisa bubar khai to kabangma barna nai tongbaijak bukhuri bo tongo chikon chikon te thaisa mo bo monjak moke asuk kotor wnglia kisa chikon wngkha tini ni thaitam no mano kumun tabo khe ang phantok khaknai sini bari ni no phantok bwtwi janai tini phantok kwbangma thai tonga hingke tini khe khaksinai tabo iko moke kolok jat omo antibo tongo sinaro mo khaknai tabo angke banta riwui phantok bwtwi songkha belai thoksago tini adikino songchanai banta riwui iko asuk mangkha ang tini khakmani phantok khakma pore ang tabuk chakomra bosok kholnai chakomra bosok bo bwtwi janai tini iko moke bwthai thaina nai tongkha bwthai utrujak asuk no kholka chakomra bosok hingke moke tini ni harvest iko ang tabuk khe dragon fruit ranai ikono hari kwchak jat se sinimo bachani paima sai kwtui wngmo nijini bagani hingke rai paijak angmo taksa sinai hingke dragon fruit chapaima pore tabuk khe mui rok songsinai puila swkang chakomra bosok sai chakomra bwtwi songnai iko chakomra bosok saijak tabuk khe ang songsinai moso rok berama rok som rok bai chakomra bosok khichon sinai tabuk tabuk garlic togui rinai chakomra bosoko garlic bikang khe angkhe thokjago bahai bo tongo bwtwi si ranthok ang songmani chakomra bosok songpai tabuk khe phantok bwtwi khainai aboni bagui ang phantok rai tongo tamo moso rok berama rok riwui swtui kisa rikha ang tabuk khe phantok rikha oro banta bo rinai ang siko banta blaisa swkirkha bubar mangsi barjak abono khagui rinai ang tabuk phantok bwtwi o banta rikha hingke angkhe ekdom thoksago bahai matangui tongo iko ang tabuk songpaikha hingke ang tabuk chasinai phungni mai next video malai lainai bye bye.